Phung kaham jotonono hai jotonono lamsogo tinino chini online lopung pandawo ang khakhayono jotono kaham krung tongbanya hane ang jotonono tini hambai dana muchungo tangi himale taksak joratei jengbai krungi tongma bagai asuk joratei jengbai himi phaima bagai ta yafarmani bagai hallelujah phaiding ke jeng saimano taksak joratei jeng khoroksa kebo malale maya kho phia jeng chini thani tini abahai chini nukhungni borok chin TWC nukhungni borok abo hai tongo bongni jibono kaitor bobo hai ke hamari ritong abo sai khnarna bagi phaiding ke chungtini bong khokti khnai nailene kaitor bongni jibono butike hamari rukha eba hamari khlaitong ambai sin suprasani afa kaitorno tesini pastor je TWC ni je active member tongai bong jotona hambai mai foro sungo je online service khlari tongmani bagai tini online lockdown somoya जों जे online service mani tongmani online service mani जों अनेक नगो तंगै गिर्जारो खायै आकोनै जों अनेक हामारि मani tongo अमन बगे काइतनो बेलाय बेलाय के हामबाय माया फरो Ungka ham jotonono ani ta khok te bukhuk te ani nukhung TWC rokno kha khayo jotono kaham kurung no tongbanya hani jani nukhung bai tini salang hambai renani musunga TWC team no broni online service khlai tongma bai ang tini ani nukhung TWC be haksal Guwahati city wakasa ajak haipano ang ani nukhung bai thansa haima tong tamni hingba broni online service ni bisingte ang hamari salbrum no mani tongo te kha khayo no bo mani tong Nei ang suri wakai to ni thani wo norok beskang salo teibo online service no kaham kele khlai man thun te kai to no hamari ri thun bororok ti thani wo bini kothma kaham tangani bage hallelujah jeng borok ni khukti khnaka borok bongni langma budike borok hamari kha kaitor budike bongni langma hamari khaika hingka ang norok no sana muchungo tai khaba jarana muchungo nongni langma bo abo hai hamari ngi tong khangkai kaitor bahai ke nongna hamari khlai tong abo hai sajaknai ro tong khangkai sai khna rodi tang norok no tabuk muido khaidir na muchungo tight stay offering rnani bagai norok tiar khai tong di norok kaitor nongni khawa kok samati haike no norok kaitor no busug ya farnai abo norok nongni khawa chongaina di phaiding ke jeng tabuk lobmungni phaising thanglainai jotono ang bai baksa pal khai loblainai amen phung kaham jotono no phaidi jeng jotono pal khaiye khorang khaiye jiri khogai subrai no chini kaitor no tini lamsok lainai tangai himale o jora subrai chini bagi si sanamo bono lobna ni bagai bini mungno kujogoti sana bagai amen phaidi jeng pal khai bono lob lainai hallelujah hallelujah chi kaitor nin mung lob jak si thu chu kha bai sang sarole brorok lob mang tung tung hallelujah chin kaitor hallelujah chin kaitor nin mung lob jak si thu chu kha bai sang sarole brorok lob mang tung tung hallelujah oh chin sa sa hallelujah oh chin sa sa hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah hallelujah chi kaitor nin mung lob jak si thu chu kha bai sang sarole broro lob mang tung thu hallelujah chi kaitor nin mung lob jak si thu ha bai chu kha ni broro no lob mang tung thu hallelujah oh Jesus hallelujah oh Jesus
Hallelujah. Hallelujah. Chin kai tor nin mung kuchu kung kun. Swari rok no no lo mahai sung saro lo mang tong thu. Hallelujah. Chin kai tor nin mung lok jak si thu. Swari rok no no lo mahai sung saro lo mang tong thu. Hallelujah. Oh chân sa sa. Hallelujah. Oh chân sa sa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Chini subrai ni bagai jotono chung ya fa khorom lai nai. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nono chung lobo subrai jisu. Tang he mo leo sing saro nung si jotono se kuchuk go tomu. Kuchuk thayo achuk jaga subrai jisu. Hallelujah. Chung no nai kuli tong nai. Chung no chuba nai subrai jisu. Nono chung hamaya farutini. Hambai no no o chi ni kai tor chang sa sa no kha ni bagai hambai ruo hai ni borok no chung no ham jak ma ni bagai hambai no no hambai no no o chi ni kai tor chang sa sa no kha ni bagai hambai ruo hai ni borok no chung no ham jak ma ni bagai sapung ho swari rok sal tala thu kri rok lom lai o han chuk te sa te ma te islam our night thought te rang mag nang no no lomo hambai no no o chi ni kai tor subrai jisu ni bagai sum sok ni mazra sago tuye krosa kathi mani bagai sapung hopu sari rok sal tala thukri rok lom lai o han chuk te sa te ma te islam our night thok te rang mag rang no no lobo hambai no no o chi ni kai tor sum sa jisu ni bagai hambai ruo sapung hopung chung no chuba mani bagai hambai no no hambai no no o chi ni kai tor ning follow ku thar ni bagai hambai ruo sapung hopung chung no chuba mani bagai sapung hopung swari rok sal tala thukri rok lom lai o ha chuk te sa te ma te islam our night thok te rang mag rang no no lobo o subra no no hambai ruo o chuba mani bagai
Subrai, nono jeng poito kayo. Nin thani non jeng chini khano, berai rejak, tangi himale jeng saimano, nung no chini ya kati rejak nai. Nok, haleluya. Ani mere amarag nai kaham. Subrai, seani. Subrai seani mera meregnai ka hai ki ani lang ma bia lok laya tlango ke krang ha faro hai ki ani lang ma bia lok laya tlango ke ano te dulo te bu khafarte hang cha ja kani folano soy cha jak snamo ani lang mano duni mong torni bang ano te dulo te bu khafarte hang cha ja Folano soy jak samo ani lang mano bini mong torni bang hai kayano kalok matoma koro guluk nai ro kaham bai ham jak ma fly tongo lang mani pai thang jorao subrai siani mera mergnai ka subrai siani mera mergnai ka Boni beng ma beni la tha tong tho kru flyo ari ro pai fru ani beskango khalai khurui ru hai ki ano khai ro ma thok mai khoro Subrai, ani mera berne kaham subrai. Tini jeng awai kayo. Neng si chini a mathang nai, neng si chini a fiok nai jisu hanai. Hallelujah. Nini kok thai rok no jeng sing sara awai kayo. No nini mung no jeng kujogoti sao subrai jisu. Hallelujah. O salbai o nokha tongsa ko subrai jisu. Nini mung tong nai, nini kok thai rok tong nai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O kama fly gala ko subrai jisu. Nini kok thai rok kama fly gala. Hallelujah, hallelujah. Bela kena hamba subra jisu jarano nini yafaro nang tuiduli tuidi. Hallelujah. Amen. Joto no jeng chini subra jisu ni bagai jeng khorang ti sawi bona hamba lainai. Hallelujah. Amen. Hambai joto nono jeng bai baksa lopong ni phajing tei pal khai kereng lai tong mani bagai
Faiding kang norong hain hai muitu khadi rena muchongo tight stay offering ni bagi offering hangkai joto ni bagi no joto na abo yafari mano fiat tight sangkai chini TWC nukhungni borok ni bagi simi eba chini TWC nukhungno karibo kebo chino panda je nai tongnai rok borok nongni local charger norok rohor diabo je jagani norok nongni folani chamong norok mani tongo norok aro senongni tight roho thaiklayo Faiding kang tabuk jora kolok nai oi jeng joto no offering ni bagi shuri lainai pal khai mukumoi Hallelujah chukno hani afakai tor belai khena hamba yafaro ojorani bagi te hamba yafaro nungchungno chugremani nono yafari manmani bagi subra Jesu Bible samahai chini chukmani bara nung sanya subra Jesu te nono yafari manma tui haike no nungchungno chubawo nungchungno chugru Hallelujah hallelujah ang shuryo subra Jesu chini o yafar mung nini hano tibo kuar khaitani nini mungno tibo kuchogoti sathani obu chugnani ingthung tai nono yafar nairok bo bongni langmao bo belai khena hamari tu bana ningthung hallelujah ang soriman babak sobra Jesu mungi suru amen hallelujah Faiding ke jeng tabok kaitani kok thai khanana ni bagi joto no tiar englainai amen Hey jotono lamsago Kristoni bisingti jotono sibaya pharo norono mar kai khatang bai tonga dakti no malai na phaidi kai elemago thangna saka chuilene na subrayung nano belai ke hambai rubo o sal katal ni bagai o zorani bagai je khnai tong nai tong browen nang kok sari tamni ke jeng saimano jeng lockdown tong phano nini fola lockdown na ya jeng bai kok saimano jotono nini ya kathara ya pharo asuri mano jishne mungbai sano amen an jotono rono koyo serapsani bagai jishuni khuriya asukdi ang puito khlayo jishun orbe kok sanai ne amen na Faiding ke tini Filipini chapter 4 ni simi 7 jora nai ang porne norok ni bagai norong thani bu Bible tong hangkai norok tiklai nai mano do okay ora sauje subrai no tui norok tong thok mang tong di ang oko khai no hai sau tong thok di bebak bai no hama logai tong di subrai da ti no phai nai mungsani bagai fano tawana di tamo khe norok bebak no suri sanai hambai rubui nangma manei no kaitorni thani sandi ne chau hake norok Kristo Jisu bai thansa ungma bisingtei kaitor khak sang romani abo norok ni khapang no kaham nareknai borok rok abono kolsa fano romui manya ne chau kaitani lemak pori jama bisingtei norok thani jotan thani hambai ketal ke klai amen na itu o letter no Polta suifuru Filipini girjarok no girjani borok rok no bo buramuja phiaba jelo chopjaja senta chopjagi tongma hai na bose butaman sa ang chopjagi phano ungmana phiaba kaitoni kok le chopjaja gia na di kaitoni kok tung chopjaja bisingti phano pirjagi tong khana jagi tong 사자가 있다고 나 럽사가 있다고 가이더니 뭐 그러니까 나 얘도 필리핀이 길자니 보러로 가이더노 똥토고 이하상만이 뭐세 양용의 두코 드럭드럭해 양의 두코 코스토 성산이 전달 파이카리게 크리스토니 야브리오 힌테 빈 로가 힌테 기샤카이 탄다 글라이 탄가 tak seng bulog dan tong pi ba shaw ni kisa thanda kalai thang tam ning ke seng ba delhi no girja wa ek loge mot haw malai le mani obas blai engka ta first century ni girja hai to khata bu seng mot haw malai mali phia ba no bisingo jani jan asuk lai ja suri lai to kai thani bisingo ek loge pholao seng malai to hai ani ba okay
Zorawo Ball Tamanisha Rejoice Tong Thong Di Tong Thong Lai Tong Di Nisho Ngam Tong Thong Lai Kado Masa teruk Tong Hang Ke Pawi Thangka Ke Polus Dewa Sa Thawar Tamana Hey Desa Thanorona Tong Thong Di Situation Paina Situation God was only allow Kayo Chinjibona Tamni Go situation na Chinjibona Akar Ribu Abu Mishong Pro Jengze Mosla Marmani Omohashi Mosla Pub Hikasa or Mokanong Piaba was home with Pekanka Motom Lily Tomani same Kana Ni situation got Hong Na Kaitona Trust Kaiti Don't hold the initial do Naido Bebak Bino Hama Lawi Don't the initial Number kids only more taller Pipro Apanona Hamza Nini by Jefana Kaimana Ning Saza Tak Ozora non proof Kainana Don't hold the Bui by Jetong Baglai Saladi Shri Lady Bini Bagu Gamma Borokai Boom no Kanaya in a Tritongo Hazar and Tam Kainana Shri Light only Brownie by Shuriti, Brown Poribani by Shuriti, Destiny by Sankani by Shuriti, the Kaitoni revival in spirit fighter. Nang Osansani Song Day Bohor Nang Ozora Unanamo Song by Bohor and get down on Shujagoro, Subrai Dactino Fina in Shuja. I do Oze Duko Costum, the money of the Wish and Kogia. Ungay tong mani te phainai jorao bo seng nung nai omahai duko kosto tamni ke elembago sujak thong omajato ang phainani sign se nai chinno nai hangka kaithona manja na sinanang nai this is the sign kaitor chona remind khairumani bisi khairumani si obising tuije ei ang phainai jora kaitong kha nang clear to Are you ready? And he don't rejoice, don't talk the kiter python bini bright no nanani. But python don't talk the faithful and getting don't talk night. Kaitan mission don't monk and rejoicing it only hindi. Nin logero norom kalaitung hang kabron was hadi hey rejoice and Dita manisha. Mangsani bagay fano tawana di nisha. Kanata mengnai tamangnya abening yaga keri tawana di nang wana we Matthew ni chapter 6 sama haji subini lawirona nang wana tam khainai tam kanai kanya abna wana nang mungsaman khaimia nang ni jiban asakna asak khaimia asakna asak khaimia ab ania gisi kanata mengnai angnai angnya abani yaga ya phia batini tini sal ni yago rajak tongo o sal bai nang tam khainai abani yago Tawana di nang wana ikuno fana khaimia kaithana hambai ri din chau bini sangsar no nai tuk di hne chau ozorau nang tam khainana bebak no ni je jangjal ni tension tongmani personal family kabang ma tongo sin jibona song borok basin life is full of tension o tension bising nang kaithana manjang ke nang khak sama manna bisingo Kaksama manai nang o kaksama nang nin jibono practice khaina tam hisye kam suri sandi hene shawaro nin suri ma bising te tong di hene shaw kaithana hambai ri suri di do seng baksaw sa sajak tongo je of an le office ni sama pipeline ya assignment si paya ani bu future tongle apni bu engage ja phai suri me tabuk nang lockdown na tongo nin thani somoi asuk somoi kunung borok manjai na daily nin thani bahana tongmani tabuk tam bahana tam tau khana nang kai thani asuk maya sarap saphana bisagle game thangna bisagle movie nei na kai thani asuk di sarap sai bagi ringui tongo jisu no khana di bini khorang no bin loge asuk di bini alam bag no pori di bini phola nona ringi tongmani je bhai di I have a beautiful plan for you and kaitor saitung ni ne boy masang plan tongo ani thani bhai di ani thani ringi tong
lockdown nin thani somai dong nin thani no excuse every Christian joto Christian sijak borok these days test khaijak nai nang o somai na tam khai use khai bin pore tam ni sijak tong nai de hambai rui dong di hinsau gobang mo borok complain khai an jibono omo kri omo tongo mane they are not satisfied संतुष्ट संगिया ब्रो जे फना तंफान करे आन्थान नक दंगा का काम खामो नग रखां का गाड़ी बो दंखे साखां अच्छा गाड़ी बैनि गाड़ी लेते किसे तोरो तिसे गाड़ी को तोरदि कंप्लेन मांगरजा बैनि थानि या कुंकरे पंगु खाय रास्ता उकलायबाय दङ बै कोरोना भाइरास बायता हस्पिटल कलाय दङ खनानि सालनु दिनुंनायनु ये साइमेया ब्रो निजेनि मुवा फफना थाइ मालाय मेया ब्रो बाय Malaya is it hit on Masa hospital of Zagasakri, Tinani Pano Masa 3 is Howidon, we brought dead body in Yaks, Ria Kaitona Hambaridi Natani Bolivar by Asuiton Sana Nibaga Mansasali Tongo, Tunani Baga Zagaton, Gabama Borom Bakery. Kanadi, the more you complain, the less you receive. Nang jisi complain kaya asak na nang kaiton tani yasak man na. Tutu me ang yagay na. Siring ngay kaiton tani yasak di. Nin nang mandi na kaiton ni tani sandi ni siya. Nin nang tamo tabo. Ni jini na pinipay nang seek first the kingdom of God ni siya to. Kaitoni rajo na sekang sandi bini musuk tu suk na sakau mahai o hau bong tu nei sandi kaitono nini nangmang samang kaitor nai ni saja Kristo jibona nang these days nang practice kanya nang okay verse 7 na tam hai sujak tong nadi hakim norok Kristo Jishu bai thansa nari all things all joto na jeng sin tongmona Kristo jibon na jeng palon khaiga ka oboni haike soli ka kaisne Kristo ni phola bai sing thansang ge o thansa angma bising te kaitor ni je khaksang ma je sini borok buji semanya o khaksang ma sin jibono phainai ni so which surpasses all the understanding of sin jibono phainai ni so puito khlaidi rejoice o tension bisingo kaitona hambai rena ni shrengdi o lockdown bisingo kaitor beta chaldi gana singdi tamne ke his ways is higher than your ways chini lama ni selai be bin lama te kusum bin loge tongdi bini phola tam sana nai khanana nai di bini revival ni spirit how phaitang ni suriti puito klayo kaito norok bai ko sai dong hanai bini gana tong di bin khorang khna di amen phadi shuri apa ang puito klayo nang je khnai tong bro bai ko sa ka hanai khna mang simi ya khna mani no brong ni jibon no brok labu khaima tho okok ni mote ke soli ma tho hanai brong jotora Bron poribar no bron namung no nintanya bana je longui tongus dukho kostawo tongapa broni personal problem physical problem no ang nini healing no tabu claim khayo nini yak boroni sakao tongtho hanai jeng ketal khai testimony jeng dakti no khana nai hanai jeng buito khlayo ba o sangsar no nini khairoma yago yapharo jishuni bongmai amen Hey, tong thau di. Ari, teo isa sawa. Tong thau di do. Angkha khayon rok joto no kaitoni kok thai bai khe hamari bai khana te kha bacha bai khana hanai aba haike no chung bai baksa phaini jora bo kringlai tongdi angkha ang sanamu chungo जों खरकसा बेबो गोरोंलाय तंनाय तांगे हिमालय चंगो महाय जराव खरकसा न बेलाय खेनो नांकुगो हिंगा नरंनि थानि मुंसासे प्रे रिक्वेस्ट आबो हाय तंखा हंगाय नर जों नर हरिमानो
chini prayer team norok ni bagi story nai tang hambaya farna muchungo je thanai salo chungno prayer request rohonai rok ang chung surikha norok ni bagi tang kha khayo norok hamaring khana hanai ke sobra jisuni khairokma afakai torni hamjakma tai folakathar norok bai baksam tongthung amen engkai phainai pandawo chung hainu hai malai finai kaham kerengkai tongdi kerengdi tongdi hambai